Ih, galak banget sih lu sama anak lu. Kok saya disalahin? Anak disiramin dulu. Enak tangan anaknya mah pengen bersiram. Saya mau mandi-mandi situ. Ya Allah, Ti, nyebut lu, Ti. Lu mau mati. Ayolah, lu, Ti. Biar dia mati. Eh, kalau nyebut but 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 but. But. Nih, nih, jelek. Orang ditabokin pakai guling. Katanya mau utang, ini udah tak bawain barang. Enggak ya, nanti aja dia anak kesel ini. Kesian, Ti, daripada lu gebukin dia mendingan gua lu matiin, Ti. Tuh matiin aja. Nangin aja. Matiin. Waduh, senang banget kalau gua mati ya. Habisnya. Udah tang diam, tang diam. Ampun, gua, Ti. Bapak ini mau mukul dia. Jangan, jangan sadar. Ini, kudanya mana kuda? Kudanya emang bukannya mau naik kuda sampean? Masa tukang delman? Lah itu kayak begitu ngapain sih Bu Eti? Anak kecil kayak begini kayak doyol kok digebukin aja kan kasihan. Lawan dia sekarang orang tua berani mau pakai mau boxer sama gua lu ya, mau nonjok segala ya. Jangan. Hah? Ngomelin Gua tenteng gua lempar ke empang lu, mujair lu. Jangan. Mau nempel ya. Mamat. Lu kayak cupang lu. Bang, bang, bang. Udah. Berani lu ya. Jadi tidak jadi utang ini. Enggak, emang Dasar lu. Udah tau diam, tau diam, tau. Udah. Ini aku basah semua nih. Sembarangan aja. Udah, guling bekas ompol dikasih-kasih ke orang itu kan. lawan betul ya dia kalau Udah, udah. Diam, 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 Neng, diam. Ete! Mampus gua, Teh. Habis marah-marah gua. Lagi. Habis ini. Udah kalau sama. Ini kenapa? Ini kenapa? Hah? Pada kenapa ini? Kenapa? Terus, terus, terus. Naik. Bagus, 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 bagus. Ete! Matanya tekule, matanya tekule. Bukannya dipisahin, ini kenapa? Jangan Ini ada apa? Dia tuh pesen dagangan sama awak saya. Lah kok saya malah digebuk sama guling. Bukan gebukin Bu Maria nih, anak nih setan nih. Ngeselin terus orang tua. Itu Pak RT matanya. RT, mata. Mata udah yang sebelah. Udah. Ini kenapa? Ada apa? Kenapa? No, gara-gara tatakan ompol no. Enak aja bilang pakai ompong. Nih saya lagi ngajar anak saya nih si Mamat kurang ajar udah berani. Pakai mau ngeboksin segala pakai begini nih. Coba nih, bayangin pasti begitu deh. Coba. Coba, coba gue Kayak gitu. Nah, jadi dua kali kena tonjok udah. Udah deh. Aku ciao dulu ya. Ciao, ciao. Ciao. Udah, Mas, Mas, Bu Eti, budek nih bolot juga nih orang nih. Bolot ini. Oh, ini bolot. Salah. Ciao dulu ya. Ya. Habisnya. Nanti aja deh Bu Maria ya. Ini, Jangan begitu ngajar anak. ini aduh. Kesel, kesel, kesel. Ini Pak RT, Pak RT, Pak Ansip. Emang anaknya bandel dibangunin sekolah nggak mau. Ini emaknya siapa nih? Udah anaknya bulan mulud. Lah, gue Bulan Safar gimana nyampurnya itu? Sewot habisnya. Lu mandi? Enggak. Hah? Enggak, nih Ini tidur. Diapain, Tong? Tidur diapain? Lu kebalikin. Oh. Bukan dibalikin disiram, Mangsir. Jangan suka mandi nyemplung di kolam. Jangan, nggak boleh. Itu kan buat rame-rame. Disiram. Siram. Nih, nih, nih. Wah. Disiram. Disiram. Orang tua jangan sekejap-kejapnya ngomong. Het, deh, mana jengkol? Apa sih? Mana bacotnya bu jengkol? Jorok lu. Orang habis makan pete. Oh, itu jengkol Mak, kemana? mak, maaf Pak Haji. Mak bukan begitu, mak jangan menang-menangin aja. Eh orang tua mulutnya biar sejelek-jeleknya ramah tahu nggak? Ramat apa? Selamat karem. Banjiran. Saya kira bener apa kata Pak RT tadi. Memang kalau anak sudah bandel, kita ajarin secara kasar, anak ini nggak akan baik. Mungkinan. Iya kan? Jadi tolong ajar anak ini secara ramah tamah sehingga mereka itu ngerti apa yang dimaksud. Kasihan anak-anak udah begini disiram, dipukulin. Mati bisa nih anak. Mendingan Ya. digantung. Bikin modal. Supaya kelihatannya kita ngeliatnya enak gitu. Udah, Mat. Lu dengar kata Bapak Mali ya. Mulai saat ini sekolah harus yang rajin. Lu nggak kepengen jadi pegawai yang tinggi. Pengen. Nah, kalau misalnya gaji lu mahal, ya kan? Kedudukan lu enak. Nih, malu. Lu beliin kain putih. Tawa. Itu Saya mah bukan tawa, Bu, nggak bisa mingkem. Pun, masih juga tidur gini hari. Bener-bener nantangin ya anak gak ada kapoknya sama orang tua. Gue udah galak begini masih aja. Eh bangun, Met! Met! Awas lu, gue siram. Nantangin ini orang tua nih. Kebiasaan. Heran deh gue sama dia nih. Eh, bangun! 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 Mat! Mat, si Mama tumpes begini. Mat! Mat! Ya Allah, kagak guling. Mana sih Mama? Mak! Apa? Sini! Bisa aja. Sini. Apa lu? Dandan nggak habis-habis dari tadi. Si Mama tinggal tadi. Si Mamat Iya. kan tidur. Tuh, lihat tuh, badan guling tuh. Kemana tuh? Mamat. Mamat. Mat. Ih, galak banget sih lu sama anak lu. Kok saya disalahin? Anak disiramin dulu. Anak semata wayang. Saya salahin? Lagi mal, lagi sore, jam 8 masih main catur sama gua. Gua sembahyang subuh masih ada. Kemana si Mamat? Lah lu, cari lu. Eh, bilang kali bapak mau pergi kali ngayap. Lu agak cari awas lu ya lu. Gua mah daripada si Mamat pergi mendingan gua pergi. Mat! Lu gak kesian sama nenek, Mat. Udah mana malu dilihat orang. Ya udah yuk kita cari semua kemana nih? Gua bakal si Mamat kagak ada mendingan mati. Nah, lagi neneknya saya juga kan khawatir juga kalau dia nggak ada. Siram. Lu berani banget sama gua kualat lu. Anak kecil ngambek pengen nyebok segala. Lu kagak ada gua nggak suruh jadi lu. Eh, berlarang. Ayo deh kita cari. Mak kita cari yuk. Biar kagak cari ya, lu galak banget lu. Ayo kita cari yuk kita. Ayo. Biar gua laporan gua mah. Gua lapor ke RT, gangsin gua mah apa sih? Gua kagak tenang anak cucu Ayo gua kita kagak cari ada. makan situ. Ini nih. Duduk dulu. Mau laporan, Pak. Duduk dulu, tenang, ntar baru laporan. Duduk dulu, ntar baru ditanya. Ada yang perlu saya bantu? Ini Mak. Mak, saya ngomong ke Mak. Lu aja ngomong gua kagak bisa ngomong. Ini si itu. Lu mesti diatur ini, Pak. Mesti dipanjangin, Pak. Mau burung kacang, bisa diatur. Ini maksudnya apa? Coba, coba, Kenapa? Si Mamat nggak ada di rumah. Innalillah. Ah!